Tripura hasteni laibumao tabukno puila obo hai patimung nukjakhana. Lukurok kaisa juda tongmung nukjakha. Chongmario kwplai wngwi paimani yagulo kwplaini lahar himbotok khwlaijakliya. Tongthokmungni lahar himbotok khwlaijakliya. Tongthokmung lahar himbotok khwlaiya karwi o rang bai luku hamkraini samung tangnani bagwi yapri seka Tipra Motha. A kokno swkangno saklai rwkha Tipra Mothani ojama Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma. Bubagrani o saklaimungno rwgwi Tipra Mothani wngwi mwchang Paritosh Debbarma koktwmani kuthumung khlai saka, kwplaini lahar himbotok khlaiyawi a rang bai jerok nok huk swbaijakha, dera rwjakha, choprojakha, borokno chubajaknai. Jerok kwrwi bigra chubachu nangsugwi tongo, borokno o rang bai chubajaknai hwnwi saka kokthumni bisingtwi. Naharmungno chwng pirlaikha. Ang bagwi tinini o sal jorao chwng belai kheno khayogo. Kwbangma jagao baksa baksarok bulai, toklai, nasilelai, jolilai, tabukbo paisukya khu. Aboni bagwi chini Bijoy misil ang khe khlainani muchungya, chini bubagrabo muchungya. Bijoy misil abono wngnai chini culture no chwng romwi tonimani. Chini culture agini simino obo hai tongo, chwng jephuru dopha bai kurum kuthum wngo, khatung khaja wnglaio, aphuru chwng chini bisingo chwng thumlaiwi je mantwi je jani je chuktwi khlailaiwi chwng chalaiwi kok kwchang salaio. Kwbangma amchairogo chwng tinibo khnakha, kwbangma jagao jani je muchungtwi chini takhuk Bikram Marak bini thaka gana o no tongo. Bo ang khnakha bini kamio bobo wak rinai hinwi khnakha. Wak tanlai di, chalai di, tok tanlai di, chalai di. Tamo khe bulai hai sal jorao, miyani hai sal jorao chini bubagra kok kwcharkha je chwng Bijoy misil khailai rong silaiwi baji phati rilaikha, tongthoklaikha, chalai nwnglai wnglaikha, bulai toklai wnglaikha, abono simi Bijoy misil hinya. A Bijoy misil kubuni dophani, kubuni hani culture. A culture no chwng khibiwi chini Bijoy misil obo hai se wngnai je chini Tipra dophani thansa, chwng je hamjaklaima bai chwng kwrwnglaimani, abo se chini kwtal, chini kwplai wngmani tongthokmung sal wngnai. Ang bagwino kok kwcharo bubagrani mokolni muktwino norok haino haino manwi ta khibdi. Ang baithangbo norok borok oro je tongnai chini team, strong team, o team bai samung khlai lai thini o. Ani nok nukhungo bo norok nukha election ni jorao ani apha chwngno yakarwi thangkha. Aswk khe norok borok chwng jotono hamjaklaima bai. Obo hai kheno chini takhuk Omiyoni bo haino ang nukha, bini bo haino election ni swkang chini takhuk da Khatungni bupha bo haino thangkha. Abo hai khe chwng kwbangma chini leader bachalai sinai, laibuma kwtal, hamjakmani laibuma chwng swilai sinai. Jotono no belai belai hambai, chini bubagra logi rikha, chwng Tipra dopha thansa wngkha. Tabo ta phaithwng. Hai diba na? Chini Longtrai Valley tabukbo political no twi, rajniti no twi laiwi, bulai, toklai, nasilelai, jolilai aswk kwrwi khu. Hwnkhe ekdom kisa phano kwrwi wngthwng abono naio. Tai o naharmungno sara Tripura o bo obo hai kheno tongmani wngthwng. Ar Bijoy misil khaiwi jodino Bijoy misil khaiwi baji phati riwi, rong phulaiwi je khoros khlaio, a khorosno je janija constituency ni gana guni o, je janija kami amchai ni gana guni o, kaham hamya kwbangma tongo, kwbangma borok rok buji sukya wngwi keboni nok nukhung swbai rikha, a je rong painani rang bai, baji painani rang bai, boronso abo hai chukya nok nukhungno norok chubachu khlai raijadi. Bwskangni salo swkang rogo bo haino chwng COVID-19 ni jephuru lockdown rijak kha, aphuru bo haino chwng kwbangma bubagrani chubachu tei chini dophani chubachu bai chwng abono success khlai mankha. Tabukni o jorao bo ani thani o kaisa message phaikha, ang tabuk ang kisa swkang miya horni simi khnakha, khoroksa takhuk belai kheno sak chaya wngjak. Hwnkhe bono miya hor rogo borok belai birman khlaikha. Bukhuk Rosmi Molsom hwnwi khoroksa bo inform khaikha. Bini buphayung o jagao bumung mankha, bihik hwnkhe Repsai Molsom, bwsai Komala Sorani Ambasani. Obono details rinai chini news media no bo ang sanai. Oboni yagulo details nawi chwng nini page o eba nongni news o obo rinani wngthung, bini mung khai Rasa Bahadur Molsom. Hwnkhe address details bo rikha, o jaga o bini je o jaga o nukjago bini report rok. Belai kheno chukya wngkha miya o borokno sajakha, borokno sajakha miyani horo. Kintu bongni yak yapha o rang khok puisa kwrwini bagwi buphang tola bachalai se borok mwrwklai ma tonglaikha. Tini ang bo pailaiya, miya hor 12ta, 12:30 se sokphaio Agulini. Aboni bagwi bini abono logi logi khaibo maliya. Ani mansong jora twi ang bo khoksa khoknwi phano chubachu khlainai. Tai norok borok bo haino bini details simani pore o please nong thani o ang kobogo. Norok baji paimani, rong paimani rang bai bini takhuk, o takhuk o Molsomni chubachuni bagwi norok bo yapri sedi. Chwng chini oro je team tongnai rok bo chwng je mansak jora twi phano chubachu khlainai. Sudu bo simiya, abo hai kwbangma nok nukhung je suk sukya tongnai, abo hai rokno chwng chubachu khlailaiwi chini bubagrani naharmung je bijoy misil chwng aphuru si khlainai. Chwng jottono jani je yakung bai bachaui mankha, hamjak laima o kwrwng sugui mankha, aphuru se chwng success. Ang bagwi jottono no paithak kok obono kwcharo phaidi, chwng hamjakma bai chini bubagrano belai hambai. Chwng tini o jaga o Longtrai Valley, Longtrai Valley ni chwng bubagra no hamjagwi je Tipra dophani thansa no hamjagwi chwng samung khlainai rok. Tini o jaga o chwng kurum kuthum wnglaikha Hoku Twisa amchaio. O jaga chwng geographically tinta constituency eba gana guni charta constituency manjago. Aboni bisingo 4 nong Koromsora, 5 nong Samonu, 6 nong Monu Sorenta constituency, tei 7 number Demsora Kojusora. Hwnkhe o jaga o chwng vote participate khlailai tini o bubagrani je naharmung Tipra dophani thansa, a thansani kokno chwng pirlai thani. Tini o jaga o nukha kwbangma jaga chwng success, kwbangma jaga o ba koyekta jaga o unsuccess wngkha. Phiya o kokno kwcharnani muchungo je jaga o pass wngkha, a jagani chini lukurokno chwng swkangni simino kok kwcharwi phaio. Belai chwng kwplai wngkha hwnwi belai hohom dodom khe ta tongthok lai di. Tongthokma chini obo se wngnai, chwng jephuru Tipra dophano thansa khlai twi mansuknai. Chini bubagrani mokolni muktwi. Luku hamkraini samung tangnani bagwi rangni phan ya, khani phan se nango. Lukurok phan baksa khe samung tang khe, buji lai khe, thansa wng lai khe, bulai toklai ma, choproi lama yakar lai khe hwnkhe, dakti daktino luku hamkraini samung tangwi manai. Haini bagwino bulai toklai choprolai dakti daktino kwchang kwchang wngwi thangano hwnwi imang nugwi tonglaio hani lukurok.